أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъ къаси гьанже данделъарал ругоха тӀаде щун букӀиналъ Ражабалъул 27-абилеб сордо. Нилъ киназдаго машгьураб лъалеб жо буго, тӀибитӀараб жо буго дуниялалдаго гьеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исраалдеги МигӀражалдеги араб сордо бугин абун. Жибго гӀалимзабазда гьоркьоб буго ихтилаф гьеб араб заманалда хурхун, батӀи-батӀиял моцӀазги бицунеб буго. Ну, кинабги цӀикӀкӀун машгьураб, цӀикӀкӀун цинги жакъа къоялъги бусурбабазул умматалъ жиб кӀодоги гьабулеб, жиндир биценги гьабулеб, гьеле гьеб именно Ражабалъул 27-абилеб сордо буго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исраалдеги, цинги МигӀражалдеги араб сордо бугин абун. Гьелъ нилъги данделъун руго, нилъедаго бажарараб гьелда хурхун, аварагасул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МигӀражалъул, Исраалъул хӀакъалъулъ биценги гьабизе. ТӀоцебесеб иргаялда нилъер гьаб данделъи батайгиха Аллагьасе гӀололъун, батайги, цинги гьитӀинабго бугониги нилъер рахъалъан къабулаблъун, Аллагьас гьанир рачӀарал киназего зияратги къабул гьабеги. Гьанже Исра, МигӀраж, гьелъул бициналъидал нилъ данделъун ругел къаси, цинги дирго рахъалъан дица гӀемер жо бицинаро, отдельно гьелъул тема буго бицине, гьаниб гьелъул Салимие кьолеб рагӀи. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нахъеги хадуб, ассаламу гӀалайкум, киназдаго Аллагьасул абураб салам буго. Баркула киназдаго гьаб тӀаде щвараб, къаси нилъеда тӀаде щун бугеб МигӀражалъул сордо. Батай нилъее гьеб баракатлъун, гьабураб дугӀа-алхӀам, гьарараб гьари жинца къабул гьабулеблъунха. Ал-Исраъ вал МигӀражу, гьеб ккола, диналъул вацал, кӀиго батӀи-батӀияб жоха. Исраъ абулеб жо кколеб буго къаси сардилъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Масжидул ХӀарамалдаса, Маккаялдаса, доба Иерусалималда бугеб, Палестиналда бугеб Масжидул Акъсаялде авараг сардилъ вачин. Гьенибе нухги кколеб буго балагьараб мехалъ моцӀанасеб заманалъул нухха. Гьанже МигӀраж щиб жо кколеб? МигӀраж абула Байтул Мукъаддасалдасан зодове авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Сидратул Мунтагьаялде щвезегӀан, довасан, дове щвезегӀан киналниги зобалазда тӀаде авараг цинги Аллагьасда гӀазза ва жалла кӀалъазе вачинха. РухӀияб бацӀцӀадаблъун бугеб жоялъе заман къваригӀунарелъул, диналъул вацал, заман буго нилъер гьеб, цинги материальный къайдалъ абунани, ракьалдасан бижараб жоялъе къваригӀунеб жоха хӀакъикъаталда. Сордоги къваригӀуна, къоги къваригӀуна, къо бижулеб жоялъе заманги бакӀги къваригӀуна. Гьанже амма илагьияб, Аллагьасул рахъалъан бугеб жоялъе, рухӀияб жоялъе, рацӀцӀалъи бугеб жоялъе заман къваригӀунароха. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб МигӀражалде ахӀун вачун Жабраил малаикас унаго, гьес тункун гӀодобе бегараб парччидасан гӀодобе лъим инегӀан, гьеб заман гьоркьоба гьеб инегӀан авараг нахъвуссана МигӀражалде аравха. Цоги буго авараг гӀигун вукӀараб бусен цӀорозегӀан гьев нахъвуссанила абунха. Гьелъ, диналъул вацал, илагьияб бацӀцӀадаб Аллагьасул рахъалъан бугеб жоялъе заман къваригӀунаро. Доба зобалаздаги вачун, гьадалго щинал зобалги тирун, гьадалго щинаб алжан-жужахӀ, гьадалго щинаб жоги бихьизе гьабун, Жабраил малаикас нахъвуссун гъоб бакӀалде тӀадвуссинавуна. Гьелъ буго гьаб динияб рацӀцӀалъи жиндие щварав чиясе заманалда жаниги заман батулеб, диналъул вацал. Нилъеда гӀемер чияс бицунеб рагӀулаго, нилъего данделъараб бакӀалда, замана гӀолеб гьечӀила ахирзаманалда, щибниги жо гьабизе заман гӀолеб гьечӀила, гьеле диналъул рацӀцӀалъи цӀунидалъул, вацал. Гьелъул нилъее замана гӀола цинги. Гьанже нилъ гӀадал чагӀазин абуни, сордоялъухъ балагьун къо щола, къоялъухъ балагьун сордо тӀаде щола, нилъее лъазе лъочӀого унаха замана. Гьанже нилъеца бицина авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Масжидул ХӀарамалдасан Жабраил малаикгун цадахъ Иерусалималде ин ва гьенисан МигӀражалде вачиналъул цо къокъаб къагӀидалъ бицинаха. Иншааллагь. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, МигӀражалде АхӀиялъул гӀиллаго буго, диналъул вацал, аварагасда гӀемераб гӀакъуба, къварилъи бихьана, жинда тӀад къараб авараглъи, рисалат тӀибитӀизабулагоха. 10-гӀанасеб соналъ жиндирго росулъ, росулъун къватӀибехунгиха, цинги жиндирго тухумалда жаниб Аллагьас тӀадкъарабщинаб жо гьеб халкъалъухъе щвезабулаго, гьел диналде ахӀулаго аварагасда гӀемераб гӀакъуба бихьана, диналъул вацал. Гьанже гьеб халкъалда гьоркьоб, гьеб гӀагарлъиялда гьоркьоб билълъанхъизе гьабулаго, амма билълъанхъуларогоха. Гьанже билълъанхъунгутӀиялъе гӀиллаги абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг гьаб дин, цинги рисалат тӀибитӀизе гьабулаго, Маккаялда бищунго цебетӀун букӀун буго доб заманалъ модалдайин абилаха, ханлъи, бечелъи, гӀарац гӀадамазухъ букӀин, гьеб жо букӀун буго цебетӀурабха. Я нахъасан вахъине вац гьечӀев, яги эбел-эмен гьечӀев, цинги щибниги кодоб хадикь бечелъи, малги гьечӀев, хъвазе-цӀализеги лъаларев аварагас зодосан тӀадкъараб авараглъи тӀибитӀизабизе кканани, гӀемераб гӀакъуба бихьана аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. ГӀадамаца лъананигиха, гӀадамазда бичӀчӀананиги, гӀадамаца къабул гьабуларогоха. Гьеб къварилъи, захӀмат ракьалда ругел чагӀаца къабул цинги гьабичӀеб мехалда, гӀемераб гӀакъуба, къварилъиги гьесда бихьараб мехалда, гьеб бацӀцӀине, гьеб чуризе гӀадин, ай захӀмалъиялъ тӀаде нигӀмат гьесие кьезе абун, Аллагьу ТагӀалаяс гьесие мигӀражалда авараг вачана Аллагьу ТагӀалаяс. Цониги церехун рукӀарал аварагзабазе жиб щвечӀеб, нилъер аварагасе щвараб тӀокӀлъи буго гьеб мигӀраж. Аварагас жинцаго тӀалаб гьабун гуроха гьеб гьесие щвараб, гьеб Аллагьас жинцаго Жабраил малакги витӀун гьев ахӀана мигӀражалдеха. Дол церехун арал аварагзабазе жинцаго тӀалаб гьабун, цинги гьарун щун букӀаралъул, Аллагьгун мукаламат гьабиги, гьел гуреб цогидаб жогиха. Нилъер аварагасе абуни Аллагьасул рахъалдасан амруялдалъун букӀана кинабгоха. Гьеб буго бищунго кӀудияб нигӀмат нилъер аварагасеги, гӀалайгьиссалату вассалам, хадуб нилъер кинабго тӀубараб умматалъеги. Гьанже вачӀуна Жабраил малаикха, алжаналдасан буракъги бачун, цинги сардилъ аварагасухъе мун Аллагьас ахӀулев вугилахан абун, тӀадеги вахъун Жабраил малаикас авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачуна. Гьанже гьев, гӀалайгьиссалату вассалам, буракъалда рекӀине байбихьараб мехалда, цо буракъалъ рачӀ багъаризе арбула. Ай, бокьунгутӀи загьир гьабула гъолъха. Мун чӀайилан абун кверги бахун, Жабраил малаикас гъо буракъалда, гьасдасан хирияв чи жеги дуда тӀад рекӀун вукӀинчӀила, мун гӀенеккун чӀайилан абула гъо буракъалдаха. Гьанже гьеб буракъалдаги рекӀун рилълъуна Байтул Мукъаддасалдеха, Палестиналде. Гьеб масжидги буго нилъер аварагзабазда, цинги аварагасда церехунги рукӀарал киналго аварагзаби жиндилъ рещтӀараб, гьединаб цӀакъ хирияб масжид буго добха. Жиндир хӀакъалъулъ исламалда жаниб гӀемераб тарих бугеб мажгит буго доб Масжидул Мукъаддас. Гьанже аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, мигӀражалде унаго тӀоцере ратулел ругоха гьаб, цинги малъал рукӀунарищха, малъал жидер маххул, опахьул, бегӀерал малъал жидер ругел чагӀал гӀадамал ратулел руго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьаз хачалеб буго жидерго гьумер, жидерго керен, гьаб хӀалалъ хачалеб буго гъозха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъулеб буго Жабраил малаикасда, гьал щиб гьабулел гӀадамалила гьал абун. Жабраил малаикас абулеб буго, гьал ругила гъол жидеца, жидер гӀагарлъиялдаги, жидер тухумалдаги, жидер гӀадамаздаги киназдаго жидеца бугьтанги гъибатги гьабурал чагӀи ругила гьал. Бищунго нилъер черхалда жаниб къаркъалалъул бищунго берцинаб бакӀ бугила гьумерги гьаб керенгиха. Бижун бугилаха мегӀерги, кӀалги, берги, кинабго жо, гьелеб кинабго жо хачалеб бугила гьал малъацаха. Гьанже гьелда хадубги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, йихьизе гьавулей йиго, йихьулей йиго аварагасда цо херай чӀужу, цо херай кӀодо йихьулей йиго. Гьикъулеб буго Жабраиласда, гьай, щиб гьабулей гӀадан гьайилан абунха. Жабраилас абулеб буго, гьей йигилаха херай гӀадан, гьеле гьей херай гӀаданалъул хутӀараб гӀумру гурого, гьаб дуниялалъулги гӀемер заман хутӀун гьечӀила абунха. Бихьизе сурат гурого, гьаб дуниялалъул хутӀун гьечӀила. Дудасан цебе букӀаралда данде ккун, гьанжелдаса нахъеги жеги заман хутӀун гьечӀила. Гьей херай чӀужу гӀаданалдасан букӀунеб пайда, хайир кинаб букӀунеб, гьеле гьединаб пайда гурого гьаб дуниялалдасанги букӀине гьечӀила. Гьанже хадубги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, йихьизе гьаюлей йиго, цо битӀараб нухги бугоха унеб, битӀараб нухдасан инчӀого цо мекъаб нухдасан унеб цо гӀадан бихьизавулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас гьикъулеб буго Жабраил малаикасда: «Гьай, щай гьабулеб гӀаданила гьаб, щай гьабулеб гӀаданила гьабха?» Гьаб бугила гьаб битӀараб нухдасан унел чагӀи, гьаб бугилаха шайтӀан битӀараб нухдасан унел чагӀи мекъаб нухде сверизе гьарулел. Цинги Жабраилас абулеб буго, гъоб битӀарабги мекъабги гьаб нух дагӀбадизе бугила къиямасеб къо чӀезегӀан, цинги къураб бергьарадасан къураб къунги букӀине бугила. Гьанже гьеб кӀиябго битӀараб мекъабги гьедин дагӀбадизе бугила къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьелдасан хадуб аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, рагӀулеб буго берцинаб гьаракьалдалъун кьолеб салам. Цо нухалъ кьолеб буго, кӀиабизе кьолеб буго, лъабабизе кьолеб буго. Гьаб лъица кьолеб саламин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъидал Жабраил малаикас абулеб буго: «Гьеб бугила аварагзабаца дуе кьолеб салам. Дуца гьезие салам буссине гьабейила». Цинги гьел саламалги руссине гьарула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьаб Иерусалим, Байтул-Мукъаддасалде щола гьел ва гьенибги аварагасда цеве, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цевеги лъугьун, киналниги аварагзаби нахъа ричӀчӀизе гьарун, гьеб бакӀалда кӀиго ракагӀатаб как бала аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб авараг цеве виччаялъул гӀаламатги бугилаха, киналниги динал, церехун ритӀарал динал насху гьабулеб букӀинха нилъер диналъ. Ай киналниги аварагзаби нилъер аварагасе мутӀигӀлъизе кколелъи бичӀчӀизабиха. Гьанже гьенисан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачана зобалазде, буракъалда щинаб зобги рагьун, цинги изнуги тӀалаб гьабун, эхеде вачана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Щибаб зобалда дандчӀвай гьабулеб букӀана аварагасда щинаб зодов вугев аварагасги, щинав малаикасги аварагасе мархӀаба ахӀулеб букӀана. Саламги буссина гьабулеб букӀана, тӀаде рахъун адаб-хӀурматги гьабулеб букӀана, жиб-жиб зобалде сурат, цинги сифатги гьабулеб букӀана аварагасеха. Гьанже ахиралдаги Сидратул Мунтагьаялде щведал, Жабраил малаикасул цинги макъам лъугӀула, диналъул вацал. Ва цинги дальше тӀаде вахъине жиндие ихтияр гьечӀиланги абун, аварагасе нух битӀула Жабраил малаикас. Жив-жив малаикасул макъам букӀуна, диналъул вацал, ва амма кинниги цинги макъамалги тун, авараг киналниги макъамалги тун, авараг тӀаде вахъине гьавуна. Гьанже гьев тӀаде вахъине гьавулаго Жабраил малаикун ватӀалъидал, Аллагьу ТагӀалаяс нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Бакар асхӀабасул сурат чӀезе гьабула цадахъ лъугьи тӀаде щвезегӀанха. Щибизе гьаб, гьасул ракӀ батизе гӀоло, гьелъул ракӀ щулалъизе гӀолоха. Ай, гьелъул магӀна букӀун буго, ракьалдаги жиндир гьудуллъун вугила Абу Бакар асхӀаб, зобалаздаги вукӀине вугила жиндир гьудуллъун абураб магӀна букӀанила гьелъул. Гьанже Жабраилас абула аварагасда: «Гьанже мун Аллагьасда кӀалъалеб макъамалде, гӀаршалда гъоркье щвана, мун Аллагьасда кӀалъазе байбихье», – ан. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, байбихьула: «التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله», – абун аттахӀияту цӀализе байбихьула. Гьелъул магӀна щиб, диналъул вацал? Гьелъул магӀна буго, киналниги какал, кинабниги тӀадегӀанлъи, кинабниги гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал дуе буго, Аллагь. Гьеб кинабго дудасанги буго, Аллагьин абула аварагасха. Цинги хадуб, гьеб кинабго, хадубги абула, Аллагьу ТагӀалаяс абула: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». Аллагьасде салат лъула Аллагьас, аварагасде салат лъула Аллагьас. Хадубги жиндаго лъураб салат гьечӀого аварагас нилъер умматалъул ургъел гьабула гьеб бакӀалдагиха. Хадубги абула: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين», – абун. Ай, дидаги буго салам, жиндир умматалъа киназдаго буго саламил амуха. Гьанже гьеб кинабго мукалама Аллагьгун кӀалъай рагӀарал киналниги малаикзабацаги жинацаги кинацаго нугӀлъи гьабун, абула: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», – абун. Ай, нугӀлъи гьабула цохӀо Аллагь гурого гьечӀолъиялъеги, цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул расул вукӀиналдегиха. Хадубго ккун, хадубцун салаватги битӀула: «اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم», – абун. Гьанже гьаб ккола Аллагьасдаги, цинги гьесул аварагасдаги гьоркьоб хӀакъикъаталдаги букӀараб мукалама кӀалъай, гьаб буго нилъее какилъ гьабураб кӀалъай. Цинги хадуб, гьаб кинабго гьалда хадуб, Аль-ФатихӀатул китаб, гьеб кколеб буго, диналъул вацал, тӀубараб Къуръаналъулго эбелха. Гьелъул хӀасил жинда жаниб бачӀараб. Гьанже гьаб какилъ букӀунеб къула ворхиги, цинги гьабулеб рукугӀги, гьабулеб суждаги, цинги нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, какилъ гьабунаха. Гьеб букӀана гьесие какилъ гьабизе. Гьанже гьал малаикзабазе бугебщинаб хиралъиги, дол цинги жинда данчӀваралщинал аварагзабазе бугеб рацӀцӀалъиги, аварагасе бокьана доб жиндие щвараблъун бугеб мигӀражалъул кӀодолъиги, доб жиндир гьабураб адаб-хӀурматги, Аллагьасдехун бугеб хитӀаб-кӀалъайги, доб лаззатги, доб рахӀатги, гъоб, цинги диналъе кумек гьабулаго жинда бихьараб гӀакъуба-къварилъи, цинги бацӀцӀиналъе жиндие хас гьабун умматалъе сайгъатлъун какилъ кьезе бокьана аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже кинабго гьаб цебе рехсараб хиралъи-тӀокӀлъиги данде гьабун, Аллагьас цинги гьаб кинабго щуябго нилъеца гьабсагӀат балеб какилъ кьуна нилъее, умматалъегоха. Гьеб буго, диналъул вацал, диналъул аслу гьеб какха. Щибниги пардав, Аллагьасдаги аварагасдаги гьоркьоб пардавги гьечӀого Аллагьас тӀадкъараб щуябго как. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дуниялалъул жиндие бокьулеб жо, берцинал махӀал ратаниги, руччаби ратаниги, гьеб цинги гӀададисеб цӀакъ дагьаб жо бугилаха жиндир, берзул канцӀаги рекӀел, цинги пихъги какалда жаниб лъун бугила жиндие кинабго Аллагьасила абун. Ай, мигӀражалъул тӀокӀлъи гьеб какилъ бугила жиндиела амуха. Гьанже гьаб къоялдаса нахъе, гъоб мигӀраласаги вачӀун, гъолдаса нахъе аварагасда жиб захӀмалъи кканиги, жиб къварилъи бихьаниги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Билал асхӀабасде абулаанила: «Арихна, я Билал, дуца нижее рахӀат гьабе, ниж рахӀат гьаре, Билал». Дуниялалъул захӀмалъи къварилъиялдасан какги ахӀун, какде рахъинарун, рахӀат гьаре ниж, Билалил абулеб букӀун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьеб буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьураб цинги нигӀмат, гьединго дуниялалъул рокъобги цинги диналъул хӀубилъун жиб бугеб как, цинги жеги тӀадеги, мигӀражалъул хиралъиги тӀокӀлъиги жинда жаниблъун бугеб, къиямасеб къоялъ тӀоцебе жиндир хӀисаб-суал гьабизехъин бугеб жоги как букӀунеб буго, диналъул вацал. Гьелъул хӀисаб-суал битӀун кканани, хадуб букӀунеб бугеб хӀисаб-суалалъе пигьалъи букӀунеб буго. Гьелъул хӀисаб-суал мекъи кканани, цинги хадуб бачӀине бугебги захӀмалъизе буго, диналъул вацал. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьаб мигӀражалъул сордо Аллагьасе гӀибадаталда, дугӀа-алхӀамалда Аллагьасде гьардон, гьитӀинаб жо гӀагиха цо тагьажудалъул как базе вахъун гӀаги, гьеб сордо чӀаго гьабизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Баркалла, Аллагь разилъаги. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьаб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мигӀражалде араб сордоялъ гӀемер жо бихьана аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Алжанги бихьана, жужахӀги бихьана, жиндир умматалъул батӀи-батӀиял кьер-кьерал, цоял гӀазабазулъ ругел, цоял рахӀматазулъ ругел, гьелги рихьана аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьезул цо хӀадис бицине бокьун буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб хӀадис бицараб Анасица: «رأيت ليلة أسري بي رجالا تقرض شفاههم بمقاريض من نار». Дун Аллагьас мигӀражалде, Исраалде вачараб сордоялъ дида рихьана цо тайпа бихьиназул, жудор кӀутӀби рукӀанила къунцӀулел кӀвекьмахалъ. Гьебмехалъ жинца гьикъанила: «من هؤلاء يا جبريل, гьал чагӀи щал чагӀи кколел?» абун. Гьебмехалъ аварагасда абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «هؤلاء خطباء من أمتك يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم». Гьал руго дур умматалъул хутӀба гьабулел, вагӀза гьабулел, гӀадамазе насихӀатал гьарулел чагӀи, жудуца гӀадамазда лъикӀлъиги малъун, жалго кӀочон толел, жудуцаго гъолда гӀамал гьабуларелха. Гьанже гьаб хӀадисалъул магӀнаялде гъолъе, гьаб хӀадис гӀаммаб хӀадис буго гьабха. Гьалда гъолъе уна вагӀза гьабулелги, хутӀба гьабулелги, насихӀатал гьарулелги. Ну, жакъа нилъер заманалда борцанани, дир гьаб хӀадисалъ цо гьадинаб жо бачӀана ракӀалде. Жакъа нилъ киналго гӀадин ругин абизе бегьула, вагӀзаги гьабулел, хутӀбаги гьабулел, гӀадамазе диналъулги бицулел чагӀи. Кин магӀнаялда? Нилъеца заман-заманаласан щинав чияс абун мекъса букӀинаро, по группам рехула диналъул определённый видеоролик. Рехула определённый цинги, масалалъе, хасго букӀуна рузман къоялъ цӀакъго цӀикӀкӀун. Рузман къоялъул адабал, суннатал. Гьединго доба гьанир рагӀараб, жиндиего рекӀее гӀураб вагӀза, щинав чиясул къагӀида буго батӀи-батӀияб, чанго батӀияб группалде рехулеб. Гьелъул магӀна ккола, нужецаги гьабейила абуна. Гьанже гьеб бакӀалда буго нилъ цо хӀинкъизе ккараб жо. ГӀадамазда гъоб майилан бихьизеги гьабун, гъозда бихьизе битӀизеги битӀун, нилъецаго гъоб жо гьабунгутӀи, цинги гьеб бакӀалда гъолъе аварагас бицарал чагӀаз, гӀалихӀал чагӀазда гъолъе нилъ-нилъги инадай абураб хӀинкъи жо буго бакӀалда. Дица доб роликал, доб диналъул цинги насихӀатал по группам битӀугила гуро абулеб бугеб, битӀиялъулъ кӀудияб пайда буго. Дие абизе бокьараб жого битӀигун цадахъ дицаго гӀамал гьабе гъоб битӀараб мехалъ. Масалалъе, рузман къоялъ битӀулеб буго, кидаго гӀадин, гьанже ахирзаманалъ гьабсу къанагӀатлъун бугин ккола гъобха, рузман къоялъ гьарулел адабал. Суал баккулеб буго гъоб бакӀалда, гъов чияс жинцаго гьабулеб бугищ гъоб тӀоцебесеб иргаялда? ГьечӀеб мехалъ гьале гьаб хӀадисалда гъолъе инзе бегьула гъол. Жинцаго гӀадамазда амруги гьабулеб гьаб жо гьабе, лъикӀабги малъулел, жидецаго гъолда гӀамалги гьабуларел. Аллагьас тавфикъ кьеги, цӀикӀкӀун хӀалкӀванагӀан гьеб диналъул жо битӀизеги ва нилъецаго гъолда гӀамал гьабизеги. Гьанже доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мигӀражалдаги щун, гьаниб цебеккун бицана нилъеда, дос доба аттахӀиятуги цӀалана, досул Аллагьасулгун цинги гӀажаибаб досул рекӀелъе лъугьунеб, кутакалда берцинаб, досул рекӀее рахӀат щвараб каламги ккана доба. Гьеб мехалъ аварагас гьаранила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гьанивго чӀезе бегьуларищин абун. Гъов жиндие щвараб рахӀат бихьунха. Гьеб мехалъ аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «МухӀаммад, мунги гьанив вукӀун духъе кьураб рисалат, авараглъи, дин халкъалъухъе лъица щвезабизе бугебила?» абун. Гьаб дуе къаси щвараб рахӀат, гьеб дуе какилъ кьелин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ какил хӀакъалъулъ бицине буго нилъее СагӀидица. Дица ас абун букӀана, дуда гьаб жамагӀаталда гъолъги вукӀун, какида хурхун жамагӀаталъул цинги бихьулел гӀунгутӀаби, сундулъ кинаб рахъалъ бихьулеб батананиги, гьеб жо бицейин абун. Дида бихьулеб батӀияб букӀинзе бегьула, нужеда бихьулеб батӀияб букӀинзе бегьула, алъ эсинги асда гьарун букӀана, дуда бихьараб проблема какил, мекъсайищ балеб бугеб, жамагӀатищ гьабулеб гьечӀеб, кинса батананиги гьелъул бицине буго СагӀидица. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Нилъ цинги гьаб мигӀражалде, гьаб мигӀраж ритӀухъ гьабулел гьалде инкар гьечӀел чагӀи ратиялъ. Хадубги нилъ гьаниб данделъиялъе ккарав, цинги сабаблъун ккарав чи авараг вугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъ Аллагьас цинги гьесул шафагӀат нилъее насиб гьабеги киназего. Какалъул, цинги тӀакъараб дир тема какалъул бугелъул, дун цинги гьеб гӀузру бихьизе, цинги дун гӀемерани жанивги жамагӀаталда гӀемерисеб букӀунароха. Цинги цо общий, цинги какалъул хӀакъалъулъ бицина. Авараг, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мигӀражалдаги вачун, нилъер аварагасе цинги бищунго тӀадегӀанаб къимат, тӀадегӀанаб кьураб жо аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб жо цинги сайгъат, гьеб жо как бугоха. Гьеб сордоялъ цинги аварагасда тӀад гьабураб. Гьаб какил абураб жо цинги абула, «Ас-салату мигӀражул муъмини», как бугила муъминчиясул мигӀраж, мали, цинги Аллагьасде щолеб, цинги Аллагьас тӀадегӀан макъамазде чи щолеб жо, цинги как бугила абула. Эб как цинги тӀад гьабиялъул цинги хӀикматил абунани, дов цинги аварагасда бихьаралъул дов мигӀражалъул сордоялъ чанго цинги хӀикмат гьаби. Додинан цинги МигӀражалде унеб сордоялъ аварагасда рихьана цинги Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадаталда чӀарал малаикзаби батӀи-батӀияб къагӀидаялъ. Цоязул тайпа букӀана малаикзабазул цинги Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадаталда рахъун чӀун гьабулел, гӀибадат гьабулел. Цоял цинги рукугӀалда, цоял цинги суждаялда, гьадин тасбихӀ-тагьлилалда рихьана аварагасда. Гьагъаб жо рекӀелъ цинги босун, аварагасе гьадаб жо цинги бокьараб мехалъ аварагасе Аллагьас гьадаб кинабго жо жаниб бугеб цинги как кьуна аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги как цинги нилъеда лъала кӀиго ракагӀат, лъабго ракагӀат, ункъо ракагӀат бихьизабун нилъее какил. Гьелъиеги бугеб хӀикмат цинги бицунеб буго. Авараг цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго МигӀражалде унаго аварагасда рихьулел руго малаикзаби, кӀиго кваркьи бугел, лъабго кваркьи бугел, ункъо кваркьи бугел, гьебги кьунила Аллагьас цинги гьеб каказул рикӀкӀин. Хадуб цинги гьел малаикзабазул цинги суратги данде гьабун, Аллагьас каказул цинги нуранияб цинги сураталъулъ, ай, какал рукӀа, кӀалал рукӀа, Аллагьасда аскӀоб къабулал, кинал рукӀаниги гӀибадат-гӀамал рахуна зодоре. Ай, Аллагьасде щола дол малаикзабазул цинги суратазда, хасал малаикзабаз росун. Цинги жодор сураталда зобалазде рачӀунел лъикӀал гӀамалазул бетӀергьабазе гьел малаикзабаз гьабулила дугӀа, ай Аллагьасде гьарула гьезул цинги мунагьал чуриян, гьебги цинги нилъее рохел буго. Хадубги доб МигӀражалъул сордоялъ ТӀадегӀан Аллагьас тӀад гьабураб цинги 50 как аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда малъун, аварагас Аллагьасда гьарун цинги щуйде ккезабунаха, кири цинги лъани цебехъе бицухъе, доб 50 какил кири цинги какада жаниб гьабуна Аллагьас. Аллагьас цинги нилъеда тӀад гьабунаха как, гьеб какалда жаниб цинги бищунго кӀвар цӀикӀкӀараб кӀудияб рукну буго аттахӀиятуги алхӀамги, бищун кӀудияб рукну. Гьанже гьеб кӀиябго рукнуда жаниги кӀвар цӀикӀкӀараб жо щиб, цинги нилъеца цинги кӀвар гьабичӀого тезе рес бугеб жо? Какил жаниб «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» абула нилъеца. Цинги гьаб бакӀалда жаниб нилъер хиял бугонани, цинги Аллагьасде гуреб цоги жоялдехун, къиямасеб къоялъ Аллагьас абулила: «Вилълъа, дуца кири босе, цинги дуца жиндие лагълъи гьабурав чиясухъа». Цинги дуца гьеб абиялдалъун дур мурад букӀинчӀо, жив цоги чи вукӀана. Гьелъ цинги нилъеца пикру цӀикӀкӀун буссинизе кколеб бакӀ, цинги алхӀамда жаниб гьеб «Ийяка нагӀбуду» абулеб заманалъ нилъеца цинги кӀванагӀан цинги пикру цинги цойде бакӀаризезе ккола. Аллагь ракӀалда цинги хиялалъ Аллагь вукӀинавизе ккола «Ийяка нагӀбуду» абулеб мехалъ. Гьединго цинги аттахӀиятулъулги жаниб бищунго кӀвар цӀикӀкӀараб бакӀ буго, цинги «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь», «иллаллагь» абун нилъеца килищ борхула. Гьаб килищ борхиялъул цинги цо нугӀлъи буго килищалъул. Гьединго нилъер букӀине кколеб буго «иллаллагь» абураб мехалъ, нугӀлъи гьаби букӀине буго нилъер ракӀалъги, кӀалалъги, бералъги, килищалъги, ункъо жоялъ цадахъ цинги кколеб буго нугӀлъи гьаби, «иллаллагь» абун. Гьаб бакӀалдаги цинги гьадинго цинги тӀаса течӀого, тӀаса-маса течӀого, гьелдаги цинги кӀвар буссинабизе цинги рекъола аттахӀияту цӀалулеб мехалъ. Хадуб цинги нилъее алхӀам Аллагьас цинги лагъасе нигӀмат кьедал, исламалде нигӀмат кьун абурищха, исламалдеги тӀовитӀун как балеб агьлуялдасан гьавидал, Аллагьас гьеб как гьабунила бикьанила лагъасдаги жиндаги гьоркьоб. АлхӀамалъул цебесеб бащалъи лагъас гьабулеб шукру-рецц Аллагьасе, цинги гьеб дие бугил абуни Аллагьас. Хадусеб бащалъи лагъасул цинги дугӀа гьари, гьеб гьесие буго ва гьев лагъасе гьес гьарарабги бугил абун. Гьанже гьав лагъас какил цебесеб бащалъиялъул Аллагьасе мустахӀикъаб берцинаб сифаталдалъун шукру-рецц гьабиялдалъун Аллагьасде гӀагарлъидал, жиндие цинги Аллагьас рахъалдасан абураб хӀадис къудси бугелъул: «Ман такъарраба илайя шибран, цинги такъаррабту илайгьи зирагӀан», щив чи вугонигила жиндие рокьобалъ гӀагарлъарав чи, жив эсде натӀалъ гӀагарлъулел абун. Гьелда рекъон БетӀергьан цинги гьев лагъасдеги гӀагарлъулила, ай, алхӀамалъул хадусеб бащалъи цӀалиялдалъун Аллагьас цинги абун бугелъул, дир лагъасе гьес гьарараб буго абун. Ай, Аллагьас гьев лагъ, гьесул нафс, ракӀ, рухӀ, жидеда хурхарал цинги бецӀлъабаздасан къватӀиве вахъизеги гьавун, гьелдаса цинги хвасарги гьавун вачуна жиндир вахӀданияталъул цинги нуралъулъе. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, гьаб рехсараб цинги хӀалда как базе нилъеда кӀолищ абун, цинги нахъе кӀанцӀичӀого кӀварагӀан цинги жигар бахъизе ккола, нилъецаги цинги кӀолезда нахъе рилълъине. Аварагас абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца гӀелму тӀалаб гьабе, киналдаса байбихьун, лахӀдуялъулъ лъугьинегӀан абун, 25 как байи мухӀкан гьабигӀан, цинги тӀадчӀей гьабизе ккараб жо щиб бугеб? Исламалда жаниб как диналъул хӀуби бугилан нилъеда гьаниб бицана. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун букӀаго, тӀадчӀун как базе лъазе гьабиялда цинги тӀад хӀалтӀулев чи ккола хӀакъикъаталда цинги гӀилму тӀалаб гьабулев чи. ГӀилму тӀалаб гьабулаго хварав чиги гьев чи шагьид вуго. Цинги щинав бусурманчи гьавеги Аллагьас цинги гӀилму тӀалаб гьабулевлъун. Дов Ибрагьим НахагӀи абун вукӀана Аллагьасул цин кӀудияв вали. Гъос цинги абураб цинги рагӀаби руго, нужеда цо чи вихьараб мехалъила, какил, рукугӀ, сужда мугьмалго толев, нуж гурхӀайила гьесул лъимал-хизаназда. Ай, гьезие магӀишат къварилъиялда, гьел мискинлъиялда абун. Цинги балагьиха нилъ гьаб, цинги дуниялдагицин, цинги какил бугеб кӀваралъул магӀишат данде билълъиналъе. Ил цинги гӀемерал чагӀи, цинги гьанин къватӀиб бицинчӀониги чанги чиясул цинги букӀуна, цинги зигара, цинги магӀишат, цинги данде билълъунарого чанги чи рукӀуна. Цинги гьел чагӀи цинги ургъизе бегьила, цо щинаб жидеца гьаб цинги какил иш кӀвар гьечӀого цинги толеб бугодай, гьеб букӀине рес буго бищун кӀудияб цинги гьелъие гӀилла. Цебе рехсухъе, Аллагьас ризкъи киназего кьола, бусурманав, кафурав, лъикӀав, квешав ватӀа гьавуларо Аллагьас. Амма цинги нилъ кантӀизе ккараб жо буго, какалги тун, хӀалалаб-хӀарамалъулги халги гьабичӀого, исламияб тарбият, рухӀияб адабиятги кӀочон тун гьабураб магӀишаталда цинги баракат лъунгутӀи. Гьедин нилъ кантӀизе ккола. Баракат гьечӀеб боцӀи гьанисахун данде гьабулеб нилъеца батаниги, добасахун чурулеб букӀуна. Гьанже нилъеда Аллагьас цинги тӀад гьабураб как, цинги бищунго, цинги нилъ гьелдасан, цинги нилъедасан гьеб жо Аллагьас тӀад лъураб фарз борхизе бищунго нилъеда рес бугеб къагӀида тӀаса, цинги тӀаса борхизе фарз. Гьеб жо бугоха, цинги жамагӀат гьабун как банани чияс. Цинги гьедин цӀикӀкӀун борхизе рес буго тӀадкъараб фарз Аллагьас. Жиго жиндаго чӀун, цинги как къабуллъизе, цинги цӀакъ дагьаб процентал руго чиясул. Амма цинги жамагӀатгун, цинги как банани цӀикӀкӀун къабуллъизе рес буго. Щай дица абулеб, жамагӀат гьабун как баялъул ругел пайдаби цинги руго гӀемерал. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее цинги пайда босулеб жоялъул щибниги жо нахъе течӀо Аллагьас, нилъ цинги нилъеда гьеб жо цинги малъичӀого. Гьанже гьаб жамагӀат гьабун как баялъул цӀакъго-цӀакъ кӀудияб цинги пайдаги цӀикӀкӀараб кириги буго гьалъул. Гьелъ къойилго цинги щуцӀул бусурбаби данде гьарула. ЛъикӀасул цинги баракат квешасе щвезабула. Лъалареб жо лъала, цо-цоязе рохелги пашманлъиги бикьизе рес кьола. Исламалъул гӀаламат загьир гьабула. ГӀужда как базе рес цинги щола. Малаикзабаз жамагӀаталде унев чиясе нугӀлъи гьабула, лъикӀаб дугӀаги гьабула малаикзабаз гьесие. Гьебги бищун лъикӀал цинги гӀамалазул цояблъун ккола. Имамас бухьарабго как бухьиялъул щолеб Аллагьасул бищун кӀудияб разилъи щола. Цадахъ рекъон дугӀа гьабиялъул баракат щола. Какил цоцазе кьолеб саламалъул кириги щола. Мунафикъзабазул гӀаламаталдасан рацӀцӀадги гьарула. ШайтӀаналъул мугъги бекизабула, диналъе цоцазул кумекги щола. Гьединго Какилги, цинги какил кусги берцинлъула, кӀвахӀаллъи тӀаса инабула, мухъал ритӀизариялъул цебесеб кьералъул кири щола. ЖамагӀатгун бараб какил цӀикӀкӀараб кӀвар цинги букӀиналъе гӀоло, цинги гьелъие нугӀлъи гьабула аварагасул, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Маккаялдасан Мадинаде гьижра гьабураб мехалъ, цинги гьадаб Мадинаде щведал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀинахъего, я жиндиего рукъ базе бакӀ балагьичӀо, я рукъ бачӀо, цинги я рукъ базе ракь босичӀо. Аварагас тӀоцебе дуе щвараб заманаялъ босана цинги мажгит базе рукъ, Аллагьасул рукъ базе ракь босана, гьеб бакӀалда цинги мажгит бана. Илдасан бичӀчӀула цинги гьеб жамагӀаталъул цинги бугеб кӀваралъулги. Аллагьас цинги тӀоцебе дие, хадуб нилъее киназего Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралда гӀамал гьабизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Амин, амин, баркалла, Аллагь разилъаги. Гьанже хириял моцӀалги ругелъул жеги тӀаде бачӀунеб, хадуб жеги хириялги буго, цинги Рамазанги бачӀине буго. Хириял диналъул вацал, дида лъала жамагӀаталъул гӀемерисел, цӀикӀкӀарасел чагӀи какде хьвадулел руго, алхӀамдулиллагь, хасго рогьалил. ХутӀаралги руго жеги хьвадуларел. РачӀасул къал къвазе гьаб бакӀалда хасилги буго, батӀаго кьижизе гӀураб сордоги буго, цо яхӀги батун, какда хьвадизе рачӀа, диналъул вацал. Муслимица бицараб хӀадисалда буго, цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабигун цадахъ мажгиталъув вугеб заманалъ, цояс вачӀун тӀаде балагьун аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, хех гьабун как бан танила ва бацин саламги кьунила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Саламги буссинабун аварагас гъосда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ارجع فصل فإنك لم تصل», – абун. Вилълъа, цӀидаса бай как, дуца как бачӀин абун. Гьанже уневго ав цӀидас балеб буго как, ав цеве аварагги вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъеги аварагас гъосда гъобго жо абулеб буго кӀиабизеги: «Вилълъа, цӀидасан бай как, дуца как бачӀин», – абун. Уневго лъабабилебги балеб буго. Лъабабилебги гъобго жо абулеб буго гъосда. Гьанже ас абулеб буго: «يا رسول الله، ما أحسن غيره, дида гьалдасан лъикӀ тӀокӀалъ базе лъаларин», – абун. Мун цеве вукӀиналъги, дуда бихьулеб букӀиналъги дица бищун берцинго, бищун лъикӀ бана как, гьалдасан лъикӀ дида лъаларин абун. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосда как бухьаралдасан салам кьезегӀан щинаб жо ирга гьабун бихьизабулеб буго, бицунеб буго как кин базе кколебали. Хириял диналъул вацал, цо гьадинаб мисал букӀуна. Гьанир гӀезегӀан устарзаби руго махщалил. Заказ бачӀуна хазяинас: «Дие гьадинабги гьадинабги дие къваригӀараб жо гьабе». Нилъеца гъобги гьабула. Гъосул тӀалабазда рекъон гъоб жо гьабичӀонани, гъос гъоб къабул гьабуларо. Дица дуе заказ гьадинаб кьун бугичӀогури, размерал гьадинаб рукӀана, цвет гьадинаб букӀана. Дуца щай жиндир заказалда рекъон гьабичӀеб абун босуларо гъоб, кигӀан лъикӀ гьабураб бугонаниги. Аллагьасги нилъеда авараг гьоркьов ккун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабуго как кин базе кколебали. Рукнаби руго, шурутӀа руго. Нилъеда уйилан ккараб, нилъеда гьадинилан ккараб как гуро базе кколеб. Гьел какида аскӀоб дагьаб кӀвар гьабе. Цебеккун бицинчӀха нилъее, какил иш битӀун кканани, къиямасеб къоялъ хутӀарабги бигьалъулилан абун. Къаси МигӀражалъул сордоялъ бугелъул гъоб какги фарзлъун гьабураб, хьул буго Аллагьасда тӀоцебесеб иргаялда гьеб какил рукнаби, шурутӀал тӀуразарун, гьеб рагӀалде бахине гьабун тӀубалин абун. Дица абиялъе гӀилла буго, гьаниб лъималги руго, диралги руго, хутӀаралги руго. Цо-цо нилъеда чӀахӀиязе цере гъол рукӀуна, кутакалда бала гъоз берцинго как. Нилъ гьечӀеб мехалъ, дида гӀемер халлъараб жо гъоб, уже после 15-го, 15 сон бан хадугиха, гъол лъималаз какил рукнаби цӀунулел гьечӀолъи. РукугӀ-суждаялъулъ битӀахъе какил цӀогьорал рукӀуна гъол. Чанги чӀахӀиялги руго гъодинал. Лъималазда хадуб хал ккве, кӀвар кье лъималаз как кин балеб бугебали. Гъозда бихьуларо хӀалалъ нахъасан хал ккве. Ин нилъецагогиха. Гьале ниж имамзаби, анкьа жаниб лъабго нухалъ имамзабиха ниж уна Къуръаналъул дарсиде. Нижер имамзабазул бищун гьитӀинас лъола нижер Къуръаналъул дарс. Щайгурелъул гъосулъ тахассус буго, ай, Щиб гъолда абулеб? Специалист вуго гъолъул, специалистха. ЦӀализеги витӀун, гъолъул специалист вахарав. Гьев чияс нижер жакъат-жакъатги чанги батӀав как холел гьечӀонанигиха, как холел ошибка гьечӀонаниги, ошибка ритӀизарула. Цо 10 соналъ цеве вачӀана имамасухъе. Балагьана алхӀам, битӀизабуна алхӀам, аттахӀияту, гъолдаса хадув уже уверенно къадаралъ дир битӀун бугин абун чӀезе бегьуларо чи. Бокьараб мехалъ рачӀа, дарс букӀуна, дарс гуреб мехалъ отдельно рачӀа, жинди гьадин бокьун бугин абун гӀадамал цеве нечолев ватанани, дагьаб квакил кӀвар цӀикӀкӀун гьабе, Аллагьас тавфикъ кьеги.